Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Jen, manipod ijay Australia. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Mapili family, kas kada Lenny Mapili, ni Robel, Bernie, Ronel, kastamat ni Nanay Loleng Mapili. Shout out pa kada Evelyn Nisperos, Alex Nisperos, Rysel Ubungen. Kastamat kada Marlene Karamat, ken ni Daisy Mapili Karamat, dita barangay Katagingtingan, Rosario, La Union. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Jen. Dear Manang Emmy, ilingad na klangan itinagan a Jen at taga-Tarlac. Ngam iti agdama kat adda akon dito'y Australia. Nakapagsurat akmet, takayat ko nga ibinglay ti padas ko. Barang mapagasatan a mapili a maidrama, kat makaibati ti adal kadagiti padak a dumdumngeg. Mangmangagakon dagiti drama iti radyo, idi addaak paylaeng dita Pilipinas manang. Isuna laeng ta sa anak idi anaesem nga agdengeg. Ngem idi nagraira ti pandemya, si papan nakalak amang ibaga, at ti panagdengeg iti drama tinagbalin aliw-liwa ti kaadwan nang runa dagiti pada nga Ilocano. Tiga po namanang, dagito'y adrama tinakatulong kada kami, tapno maksayan ti homesick, ken panagdanag mi, idi ti mama ti COVID-19.
Agmay may saak nga anak manang, ulila akon iti ina, kat nilaangan papang tikad kadwak, sipud pimusay ni mamangko iti sakit. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi agtawanak paylaang iti 16. Adda ak paylaang dita Pilipinas idi, manang Emmy. Jen, masapa ta mapan makimisa inton bigat anak. That anniversary day di mamang mo. Ay, wan gayam. Death anniversary day di mamang. Wan papang. Masapa akto nga agriing. Tapno masapa tayo amapan iti simbaan. Kalpasan na makimisa ta, mapantamangan iti paborito mi a restaurant apang panganan idi si bibiyag pailaang ni mamang mo. Talaga papang? Sige, kayat ko dayta. Talaga adeyo pala nalipatan ti favorite restaurant ni mamang Siyempre anak. Amin ang nararagsak akan itumi iti day di mamang mo. Kanayo latalag lagi pa. Talaga nga ayatan nyo ni mamang, papang. Uray sumagmamanon atawan tinapalabas. Sila lagip kayo latakan kwa na. Siyempre anak. Ay ayatek unay ni mamang mo. Kan siyempre, sika tinapanawan na kanyak apakalaglagipak. Gaputa sika tinagbali na bunga ti ayan-ayat mi iti day di mamang mo. Siguro, maragragsakan ita ni mamang anya, papang. Mamati akakasta anak. Tadi na kaya ta makita analiday ta. Day ta timbilin day di mamang mo sakbay apim musay. Maturog kanta ni rabiin anak ko. Masapa tapay inton bigat. Wan, papang. Ala, papang, nagadumot ton tinorder yung amakan. Amang ano saan tayo ang maibus amin dagita? Paborito mi amin iti day di mamang mo dagiti in-order ko anak. Kasta ka di, papang? Wen, iso masapul nga ibusin ta amin dagita. Agungat day di mamang mo, no saan ta nga ibusin dagita amakan. Ay na, kit-kita pala ang dagita amakan. Kasla nabsuga kon, papang. Alakit din, mangantan anak. Imagine talaga na kalang-lang taita ni mamang mo. Sige, papang. Manganta nga rudan. Nasaya at maanta nakapasyar ka, Andrew, anak. Wananang, ayan ni tatangay. Ay, so tinapan na kitsinda, anak. Ay, nasakit nga minto'y tumang ko. Marigat, anak, amag na. Kasta ka din, nanang. Kat kumusta kayon ditoy? Kunakmat nga minamangala tayo ni ti katulong yo, tapno adakad kadwayo ko ni tatang. Ay, saan anak ko? Amang ano makaala tayo pa'y ti konsumisyon tayo. Kabailan mi pa'y kanitatang mo. Simro laang to'y sakit ti tumang ko. Nanang, adagagar ka da kayo, iso ngay mayak. Ngam, awan mo't gayam ni tatang. Kaya't ko kumadwa kayo ang makasaritak. Ay, man ano aya, asyak laang ti pang ibagaam. Ibagak tulatan kan di tatang mo. Nanang, nalpasin dagiti papeles ko ang mapanagtrabaho di balasyo taaw. Kat numabalin, ibati ko makada kayo ni dyan nga apu ko yo, kabayatan ti kadak di balasyo taaw. Ha, agtrabaho ka di abroad ko nam. Ambo ka di daytan ni Jen. Saan pa'y nga rod, nanang? Diyak imbagakan ko na kabayatan nga ipagpagnak dagiti papeles ko. Amangan nga min no saan nga umanokot. Kamamo ka maawatan naktumot lang ta anak ko. Ay, katsapay ko mga rod at akastang agpay so anak ko.
Amo ta si kalaang ang tikadkadwana sa ipod pimo sa iti inana. Sapay kumata saan to amakmaklaat. Da kayo kumapay lang ti makaamukon ko nanang. Ipauwitan kayo iti pagkastusyo. Agraman ti usarin ni Jen iti panagadal na. Hun anak ko, di mo pagdanagad ti anak mo. Tada kami ti makaamukan kwa na. Agyaman nak nga ron no kasta nanang. Umay kunto itulod dito, sakbay ti flight ko. Anak, ada ko may bagakkan ka. Anya day tapapang? Anak, kayat kong agbalin to ang narimat ti masakbayam. Isong ikagkagumak ti amin tapno mapasamak day ta. Iso asapay la kuma, ta saan ka agumurguray ti ibagak itaken ka. Maipapaniti anya papang. Anak, agnaed ka ni dyan da lolo ken lolam, kabayatan ti kaawan ko. Ha? Apay papang? Sa dino ka diti papanan nyo? Nag-applyak ngamin ijibalasiw taaw, Jen. Kat napagasatan akmat. Ha? Ag-flight ako ninto no may alawas. Panawan nakpapang? Apay ngay talaang ngay bagayo da itoy. Amo ka maawatan nak anak. Gaputa para kang kamot lang da ito nga aramidag. Dakdakkel ti gundaway ang mapasamak amin nga arapaap ko para kang ka no agtrabaho ak iti abroad. Nagsaor ka mo dun, papang. Anak, di ka kumagladingit. Sana balit akanayon ka nga i-video call. Iso akas ladaak tumot lang iti sibay mo. Apay ngay, papang. Awan lang arudan ni mamang. Panawan nakmanon. Sana balit adamot da lolo ken lolam. Isuda pa'y lang ti makaamukan ka. Basta agsingsingpot ka kat agtulnog ka kadakwada, ha? Amang ano na yung damot, papang. Saan anak? Basta amom ti makibagay kadakwada. Kantong palom ti amin nga ibilindakan ka. Awan to ti agbalin a problema, Jen. Naklaatak iti imbaga kanyak ni papang manang Emmy. Jaknam namaan a panawan nak, ket ibati nak iti puder da lolo ken lolak. Awanen tinaramida, gaputa umadanin ti flight ni papang, idi impudno na kanyak ti amin. Idi damo, kaslag kadkad tiriknak a makidan na kada lolo ken lolak. Jakpay ngamin napadasan ti nakikabalay kadakwada. Amangan kunak no na istrikto dalaunay. Ngam kunamot ni papang anasingpot da kano nga agpadpada. Dimtang nga rod ti aldaw, apan ang itulod kanyak ni papang, iti ayan da lolo ken lola. Nanang, tatang, adda kamin. Ay, nasaya at mat, anak ko. Ay, nadakkel na talaga to'y apo ko, may. Huwag nagpaisaw. Ay, apaw bala sitang matgayaman. Agmano ak lolo, lola? Ay, kasan nakatidyaw sa apaw? Kaisa na ka ti Diyos, apo. Ang tatang, inton sumaro nung aldawon di flight ko. Iso nga intulod kong dito'y taapo ko yo.
Wala, anak ko. Apaw, saan ka nga agbabain dito, Juan? Ibagam doon niya ti masapul mo kan kaya't mautap na amumi kan ni Lolam. Agyaman ak, Lolo. Lola. Mawanan yaman na. Agyaman ak matatang. Da kayo pailang ka ni nanang ti makaamo ka ni Jen. Di kagda nagtapawitan kayo iti paggastos yo. Ay na, basta ti pag-adal na laang ti pawit mo. Ano, mangan kami. Di mangan mo ni Jen. Saan ka di, apo? Uwan, Lola. Ulit tagtagyaman ka da kayo nanang, tatang. Jen anak, agtulnog ka kada lolo kan lolam, Tulungam ida dito nagtibalay. Awan katulong nyo dito'y anak. Isasursurwam dagiti trabaho dito'y. Uwan, Papang. Di ka agdanag. Masapati pa nagre-ring me dito'y apaw. Isa masapula masapak amutap no matulungam ni Lolam iti kusina nga agluto iti almusar tayaw. Kasano ka di kasapa, Lolo? Bakasyon mi nga minan. Isa maladladawak nga agring iti balay mi. Sana mabalinti kasta dito'y apaw. Masapula masapak ka nga agring. Diyak mo tamuti agluto, Lolo. Di kagdanag tayo suro na kanilolam, apaw. Balasitang kan, masapul nga mo mundag iti trabaho itiaw nagtibalay. Di mo ipatudo namin kanilolam. Uwan, Lolo. Amo kasaan ka na irwam iti trabaho, apaw. Ngam dito'y masapul amasurwan ka. Nakarkaro ni Lolam, tadi nakayat jay tao, nakailadlat tangawan aramidan na. Nangrunan no adro pa'y lati matrabaho dito'y balay. Uwan, Lolo. Tung palak amin nga ibagbagayo. Hello, Papang. Kumusta kan anak? Kumusta mo't da lolo kan Lolam? Nasaya at kami mo't, Papang. Api nga kaslag laladot ka. Napuyatan ka kadi anak. Saan, Papang? Nasapak namin ang nagriing. Tatinulungak ni Lolay di kusina. Kasta ka di. Nasaya at anak ko, tapno masursurum dagdagi balay. Istrikto damot launay, Papang. Nangruna ni Lolo. Kanayon ang makaungat na makitkita na kanakailad kung ag-cellphone. Di mo nga minararamidan di sanda kayat anak. Ang di kagdanag tainton agangay. Mayroam kan tumot lahangain. Papang. Nasingpad da lolo kan Lolam, Jen. Talaga nga istrikto dalaan. Ngam para madlay di pagimbagam di amin. Iso nga aganos ka, anak. Di kagdanag, Papang. Surut at timbilin nyo. Basta kanayon kayo nga umawag kung ag-video call, Wan, anak. Sige nga, Rudain. Umawag ak tumanan. Agsingsingpat ka, I love you, anak. I love you too, Papang.
Jen, apo, umay ka agar mo saran. Umaya kon, Lola. Ay, lakay, umay kamutan nabaawon to'y kapem. Umaya ko! Nala, mangan ka na po. Lola, awan ka din di sa bali asidaan tayo? Ha, hapay apok. Anya pa'y ayati kayat mo asidaan. Naimas day ta itlog nga da kamatis na. Kanday ta tinapa. Huwag ngagpaisaw, apawk. Anya ka diti kayat mo? Awan ka di ti hotdog kan noodles, Lolo? Bakit? Saan anasayaat? Do ka na yun akas na tikang kanam apok. Makadadaal iti salun at dayta. Iso asursurum akan na noan niya ti may dasaramakan, apawk. Ta para mutlay ti salun at mo ti amin na lutuan ni Lolam. Agam di ka matanagan, Jane. Sagpaminsan, ilutuan da kay ti kayat mawan. Wan, Lolo, kat agyamanak. Lolo, apay nga taan nabayagan asan ngay mauawag ni Papang? Huwag nga agpaiso apawk. Mga numakumikumatay, ti trabaho na. Kasta nga ta, Lolo? Tanyapay nga iti sabali arason na apawk. Malaksid iti dayta. Amumat ngay kagkagumaan ni Papang mo ti ang trabaho tapno may paay na ti amin nakasapulam nang runa iti panagadal mo. Mailiwak ngaminan kan kuana, Lolo. Kanayon ngamin nga umawag idi. Kan kunana nga agbakasyon to. Ngam aging ga ita, di pa'y nagaw-awin. Urayam, apawk. Sigurado nga umawag tumutlaan ni Papang Mau. Wan, Lolo, katsapay ko ma, tawan ti dakas ang napasamak kan kuana. Nagnaadak nga rod iti ayanda lolo ken lolak manang Emmy, bayat nga da iti balasiw taaw ni Papang nga agtrab-trabaho. Iti damo, kasladyak maanusan ti agnaed iti balayda, gapo iti kinaistriktuda. Ngam binilin nak ni Papang, amasapol kanu nga agtungpalak kadagiti bilinda, tapara metla iti pagsayaatak dayta. Pudno ti kuna ni Papang, gaputay ti panaglabas ti aldaw, napaneknekak, apudno amin nga imbagana. Mariknak tinalaos apan nang ipatag kanyak da lolo kan lola, kat jakon kayat ti maisinapay kadakwada. Ti pagsiddaawak laeng manang Emmy, apay aman manumutten nga umawag,
wenno ag video call ni Papang. Apay nga taan nabayagan asan nga imawag ni Papang. Anya nga tan tinapasamak ken kuana. Kunana pa iding agbakasyon ditoy. Nga maging gaita, saan pa'y anagaw-awid. Naimbaglaangan, tadadalolo ken lola amangan andingay kanyak. Isa ang mailiw-liwag ko tinalaos nga iliw ko ken ni Papang. Ha? Umaw-awag ni Papang. Hello, Papang? Hello, Jen, anak. Kumusta kan? Pasensya ka na nabayag ajak nakaawag, ha? Anya nga min tinapasamak, Papang. Apay nga ita kayo laang nga umawag. At ang amin nakakumikumak, anak. Kahit iso day tatikaят kung ay bagakan ka. Anya ka di day ta, Papang? Jen, anak ko. Saan ka kumagumurguray ti bagak? Kinapod no na, tsaka mo no, kasano nga ibagakan ka daytoy? Papang? Kastoy nga minay. Nagpas nga yung ti asawa kat adan kabsat mo, anak. Anya ti kunam, Papang? Asawa? Adan asawa yu di abroad? Kat nagpas ngay pa yun? Jen, kinapod no na, nasuro ka na makatawan na nagkalay sa kami kat impas ngay ng tikabsat mo. Isumat lagayam aman manon nga umawag ka, Papang. Gayam, adan sa bali apakakumikumam dita. Mga asawa ka, di mo man lang pakpakaam mo kanyak. Sino ka tanyo gayam anday di mamang? Ano di klase yung ama, Papang? Anak, maawatan na kumamad. Sana nalaka na ito nga ibagbagak itakan ka. Ngam ay ayatag naglenda, kat ay ayatan nakmat. Iso sino ka tanyo ni mamang? Papang, ipatpatag kamot. Ngam kaslaawan ka isiskan na daytan kada kayo. Wano, talaga nga awan patagkun kada kayo. Gaputadan sa balya pamilyayo dita. Ngam apay anas ka na damagak pailaang dayta. Katamok matan ti sungbat na. Gaputadan sa bali nga asawa yo. Kat impas ngay na pa yun ti anak yo. Nay, apa kasta tilagam apaw? Kasla kalkalpas mo magkanagsangad. Ay, wan nga agpaiso apok. Apay, anya tinapasamak. Ada ka di sa gubanit mo. Awan lola, imawag ngamin itay ni Papang. Nay, pagmantay mawag mo tlangan. Napayagan na itinauli ay awag na. Kat anya ti kunana apok. Apay anabayag asan nga imawag. Ada ka di daka sa napasamak kan kuana. Ayun, nagpaisa. Awan lola, ngam, ada impudno na kanyak. Anya ngay dayta apaw. Nang asawa gaya man ijay ni Papang. Kat nagpas ngay pa yun ti asawa na. Anya? Ha? Agpaiso ka di na itang ibagbagam apok. Tamo, tayo ka taday nga agtrabaho. Nagsakit tinakam ko, lolo. Lola, kunak no makumikom iti trabaho na. Iso asan ngay mauawag. Tagayam, adan sa bali a pamilya na ijay. Ayun na yan. Apaw, saan ka ngaglaningit? Di kang lanag. Orayin tayo nga umawag manan ni Papangbaw. Tasakto man ti makisarita kan kuana. Wad nga agpaiso apok. Bayam, takasarita minto ni Papang mo. Maipapan iti da itaabanag.
hello, anak. Hello, Tatang. Kumusta kayon? Kumusta ni Jen? Puno ka di timbang ka na kami, ti apo ko may. Ganda ka nun asawam di ta abroad. Pasensya kayo no jak imbaga dagos ka na kayo, Tatang. Wen, pudno, kat impas ngay nanda anak me. Apay nga may naldi mo impurno adagos iti anak mo. Anya nga ita, kagura na kan ni Jen. Jak ngamin kaya tamakla at ni Jen, Tatang. Ngam di kagdanag, tanasing pati may katwang asawak. Kinapudno na, kaya't nakaalaan mi ni Jen ditoy, tapno agdaden na kami kanukas may sa pamilya. Anya? Naimbag numan nugot di anak mo, iti kayat mo ang mapasamak. Tatang, ang lukuyan niyo kumadanak ko. Kaya't ko adituyin nga gadan ni Jen. Nasaysayat mo't lang tagbali na masakbayan na, no dituyin nga agadan. Sige, panasan makasarita. Ngamsiyak may panamnama, anak ko. Ngamen, talaga na sakit tinakam ti apo ko may. Gapo, itinaamuan na. Lola, apa yang nagadutin sa gana yung amakan? Ada ka di okasyon? Ay, awan na po. Kaya't malang ni Lola nga isagana dagiti paboritong amakan, apo. Talaga puro paborito amin nga inluto yo, Lola. Huwan apok. Isamangan ka iti ado, tapno saan amasayang dagitoy nga insaganak. Talaga nga agbusugak ita, Lola. Apo, madamag kumanlaan. Nakasaritam ka din ni Papang Mau. Saan pa'y, Lolo? Manipod idi na udi nagsarita kami. Diyak ngamin sungsung bata no umawag kano ag video call. Nay, apay nga di mo sungsung batan dyan. Nasakit pa'y tinakam ko iti naamwak. Nagasawa gaya man iti sabali ni Papang. Gaya man sabali a pamilyana. Kat sigurado, sana ko napagan ano ni Papang, nang runa kat adamot gaya man anak da iti asawa na. Jen, apaw, nakasaritak ni Papang Mau. Pudno amin nga imbaga na ka. Kahit amom ka na noon niya ti imbaga na kanya kapaw. Lolo, Kaya't nakakanungalaan iti pagilyan nga ayan da. Kaya't naka na makadanda. Kaya't ni Papang Mau nga ijay mo nga ituloy ti panagadal mo. ha? Saan ka day? Bakit? Ay, pudno ti imbaga ni Lolo Apok. Apok, di mo kunaan asaan da ka na kayat ditoy. Kayat milaang asumaya at ti masakbayam. Dakkel nga oportunidad para ken ka ti singasing ni Papang mo, Apok. Nasaysaya at ti masakbayam. No ijay ka nga agtuloy iti panagadal mo. Isa panunutom ko man na imbag, apaw. Diyak kayat, Lola? Saan kayo akayat apanawan ka ni Lolo? Kasano kayo laangan no awanak ton? Bakit kan lakay kayon? Masapul nga dakad kadwayo dito eh. Ay na, di na kami panunutan, apaw. Kabaylan mi pa'y kanilaulam, tanapigsa kami pa'y mat. Dinanon na kami, adudwa kami kanilulam ditaw, saan ka day? Saan? Ha? Diyak kabailan ti mayadayo kada kayo, Lolo. Lola, Anya? diyak kabailan. Patpat gan kayo, Nay, Lolo. Lola. Apaw.
Jak imanugot iti singasing ni Papang nga alaan nak iti ayanda iti asawa naman ng Emmy. Takagurak ni Papang gapo iti panangisukat na ken ni Mamang. Ngem ti kang runaan a makagapo ket jak kabaalan ti mayadayo kada lolo ken lola. Itinabayag a panawen a panagdedan nami, impateg kun ida iti nakarkarupay ngem iti biag ko. Saan asimmardeng anang alalukoy kanyak da lolo kan lola manang Emmy, kastamot ni Papang. Iti panaglabas ti aldaw, nakitak ti sinseridad ni Papang ko iti kayat na mapasamak, agingga anapaanugot dakmatlaeng. Nakapanak nga rod iti ayanda Papang, kat ijay kon nga intuloy ti panagadal ko. Ididamo kasta unay tiliday ko manang. Kanayon nga agsangitak iti rabii, nang runa no sumro ti iliw ko kada lola ken lolo. Inaramid ko nga rod ida nga inspirasyon tapno saya atek ti panagadal ko. Makaturpos ken makaawid dita Pilipinas. Apaman ang nakaturpusak manang, nagbakasyonak adagos iti pagilyan tayo. Kat agyaman iti Diyos, tanakaradkad paylaeng da lolo ken lola adinanon ko. Nagtalinaedak nga rod dita pagilyan tayo iti sumagmamano abulan, sakbay ang nagsubliak ditoy Australia. Adamot ten trabahok manang, kat arapaap ko, amay sa nga aldaw, makadenak moten ditoy da lolo ken lola. Daytoy ti pakasaritaak manang, toy pagayam mo, Jen. Pagayam ko a Jen, pudno ang makaipaay iti inspirasyon toy pakasaritaam. Dayawan ka iti nalaos a panangipateg mo kada lolo ken lolam. Ken iti panang pakawan mo ken ni Papang mo, iti panangasawa na iti sabali. Sapay kuma tadumteng to ti aldaw a makaden namanen da lolo ken lolam. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibia.